Coucou, bonsoir tout le monde. Quand l'élève dépasse le maître, il faut savoir que c'est Alpha Condé qui est responsable de tout cela. Voilà, son élève l'a dépassé, tout simplement. Il a formé Doumbouya, il a dépassé. Voilà. C'est lui qui a commencé à être un Français. Il est resté pendant des années en France. Il a eu la nationalité française. Donc, il est rentré en Guinée pour gouverner là-bas. Donc, Doumbouya aussi était en France. Et puis, il a la nationalité. Donc, c'est le élève de Alpha Condé. Comme on dit, bien sûr, ton ennemi n'est jamais loin de toi. Alpha Condé allait jamais penser que Colonel Doumbouya allait le dégager du pouvoir. Et aujourd'hui, il a dégagé du pouvoir. Donc c'est comme ça. C'est comme ça. Quand on n'est pas sage, c'est tes enfants qui vont t'éduquer. Quand on n'est pas sage là, c'est tes élèves qui vont t'éduquer. C'est comme cela. Voilà, c'est comme ça. Ok? Donc, bref, j'ai trop fait des vidéos là. Je parlais en français. Là, j'aimerais parler en pulaar pour bien me libérer parce que j'ai beaucoup de choses à dire. Laissez-moi parler. On yi'i ko feƴƴi ko Lagine ka. Onon Fulɓe ɓen mi faalaa yewtude ɗo. Ɗon anndi, santé beauté toujours, innay on, ennemiijo ma on, o woɗɗitotaaki ma, o woɗɗitotaako ma, o woɗɗitota, honno, o woɗɗita, honno de ɓe innata ɗum? En tout cas, ennemiijo ma o woɗɗitotaako ma. On faami ka? Voilà. Ennemiijo ma on, toujours haray mo binda ma. Mo anndi ko honno nangirta ma. Mo anndi ko honno jogorto ma. Ennemiijo ma on, faami ka? Na jalanɗo ma o woni giɗo ma. Mi wowlana on ɗum. Na jalanɗo ma o woni giɗo ma. Voilà. C'est pas celui, tous ceux qui te sourient là, qui t'aiment. Ça dépend de ton comportement, comment tu es. Mais c'est comme ça, c'est la vie, c'est comme ça. Si tu montres un bon exemple à tes enfants, ils vont prendre un exemple de toi. Mais si tu montres un mauvais exemple à tes enfants, ils vont prendre un mauvais exemple de toi. C'est comme ça la vie, c'est comme ça. Donc, en yi'i ko feƴƴi kon hannde Lagine. Min hannde miɗo welti. Miɗo welti. Hannde ko maninkaajo waɗi ɗi piiji ɗo. Ko maninkaajo heɓi courage. Miɗo anndi non enen pullo en yiɗaa maninka. Mais hannde en fof hiɗen welti. Gine en fof no welti. Sabu maninkaajo gooto heɓuɗo courage dartagol Alpha Condé yaltina mo. E nder Lagine fof ko hombo ɓuri wonde victime si wonaa enen pullo? En heɓaali pullo gooto dartiɗo wona hannde Colonel Doumbouya ko waɗi ɗo ko. Pourtant ko enen en hebbini berɗe ɗen. Sa ndaari hannde berɗe ɗen fof Conakry, ko pullo ɓuri ɗuuɗude e nder ɗen belle, e nder ɗen berɗe ɗon fof muɗum. Ko pullo ɓuri ɗuuɗude nder ton. Enen pullo, en heɓaali courage ko Colonel Doumbouya heɓi ɗo kon. Ko annduɗen ko haala. Ko annduɗen ko haala, fus ko waawuɗen alaa. Awa min mi sikki, o exemple ɗo jonnay en hakkille aduna men on fof muɗum heɓay hakkille hoore mum. Si wonaa jooɗagol réseaux sociaux ɗo, wotta e hoore jamaa on, hekka e hoore jamaa on, fus ko waawuɗen alaa, disons-nous la vérité. Enen pullo, fus ko waawuɗen alaa. Ko enen ɓuri wonde victime e nder Gine en fop. Ko enen hebbini berɗe ɗen fop Lagine, Conakry. Ɓuri ɗuuɗude e nder berɗe ɗen fop mun ko ɓiɓɓe men ɓura wareede. Ko cuuɗi men ɓura bonneede. On faami? Ko neeniraaɓe men ɓura bonnaneede. Hay baabiraaɓe men bantaama. Ko gorko pullo hombo dari waɗi suga ɗi piiji ɗo fop muɗum? Gorko pullo hombo dari waɗi ɗi piiji ɗo? En jattaama laamu combien de fois? Haa hannde en dartaaki. Haa hannde en suusaali reedu. Jooɗoɗen kadi innen yiɗaa Maninka on. I Maninka ko waɗi ɗoo ko hannde pullo fow no weltii ka. Ɗen innude ko duwaaji men ɗin. Mais duwaaji ko waɗɗen kon fof, ko e Maninka ɓen jaabini. Naa e hoore men enen pullo. Pullo gooto heɓaali ɗee doole ɗoo. Ha? Pullo gooto ko enen ɓuri wonde victime e nder Guinée en fop. Ko enen ɓura bonnaneede, ko enen ɓura lancaneede. Si wonaa combeeje luuɓuɗe jooɗiɗen e réseaux sociaux hekkugo e hoore jamaa on, añindira, bonnindira, fus ko waawuɗen alaa. Disons-nous la vérité. Il y a beaucoup de Peuls dans l'armée, mais personne n'a osé faire comme colonel Doumbouya a fait. Fulɓe buy no ka armée. Comme colonel Baldé, lâches qu'ils sont. Hay fus ɓe waawaali waɗde, wona colonel Doumbouya ko waɗi. Encore une fois, ko Maninkaajo. Oɗo so laamike Lagine, haray mo mérite laamu ngu. Haray mo mérite. Mi wowlana on une chose. Si ko Français ɓen immini colonel Doumbouya, yehi immin Alpha Condé, no gasa chance no woodi El Hadji Cellou Dalein yo ɓe hettu laamu ngu. Mais si ɓe hettaali laamu ngu, haray miɗo wonani colonel Doumbouya yo laamo Lagine. Min haray miɗo wonani mo à 100% yo laamo Lagine. Si hawri hara militaire jo waawata, parce que ɗon anndi ko no woni coup d'état. Ko ƴettugo laamu ngun par force. O ƴetti laamu ngun par force. O annuli constitution on. O annuli troisième mandat. Enen ko luttuɗen des années. Ko ɗum wonnoɗen luttude fii muɗum. Ɓiɓɓe men waraama donga, cuuɗi men bonnaama. Magasin ji men bonnaama. En hekki réseaux sociaux haa en feeti. Fus ko waawɗen waɗde alaa. Pourtant, Baldé ɓe no heewi ka l'armée guinéenne. Maa ɗum bariiɓe. Mais fus ko waawɗen alaa, si wonaa jooɗagol réseaux sociaux hekka bimbeekiiji ɗe. Ko ɗum waɗi min hari on gaynino laa en mettutude. Parce que ko haala tun gaynuɗon. Fus ko waawɗon alaa. Haala tun gaynuɗon. Vous n'êtes que des lâches, rien de plus. Onon worɓe fulɓe ɓen, y a pas plus lâche que vous, disons-nous la vérité. Fus ko gaynuɗon alaa si wonaa uddutugo hundukooji mon hekka e hoore jamaa on. Ok? On jooɗa bonna innde Maninka à gauche, à droite. Maninka ko ɗum, Maninka ko raciste, Maninka ko ɗum. Hannde ɗon welti ko Maninka waɗi kon ka. Hannde ko pullo hombo woni weltaaki ko Maninka waɗi kon? Tous les Peuls sont contents. Cette joie du peuple de Guinée, c'est grâce à un Malinké. À partir d'aujourd'hui, je ne veux plus entendre un Peul qui déteste un Malinké. Hannde kadi mi faalaaka ko naneten innen pullo no inna, "E Maninka ko raciste, Maninka jombata yimɓe men, Maninka yiɗa pullo." Naafiqi que vous êtes. On est incapable de faire comme les Malinkés font là. C'est un Malinké qui a fait ça. Et je le félicite. Encore une fois, mi wowlana on. Oui, ko français jo jombindirɗo e porto kadi marɗo ɓiɓɓe tato métis. Yalte in non kadi ko heeferjo, na julɗo, na guinéenjo. Hannde iɗon welti ko heeferjo waɗi kon ka meɗen. Parce que kala jombindirɗo e porto ko innoton ko heeferjo. Lâche que vous êtes. Lâche que vous êtes. Yalte in non kadi ko heeferjo waɗi ɓay mo jombindire porto de. Ɓeyngu makko ko debbo portoojo, mari ɓiɓɓe tato métis, worɓe tato métis. Ko kanko waɗi ɗum ɗo. Onon ko duwanoɗon waɗde kon depuis neeɓi. Ko kanko waɗi ɗum ɗo. Sagan ko pullo waɗayno ɗum ɗo. Fii honɗum? Parce que ko enen ɓuri wonde victime e nder ɗi piiji Alpha Condé ɗo fop. Mais y a pas plus lâche que nous. On hersi hoore mon. Iɗo jooɗaade ɗo weltoɗon honɗo. Na victoire moɗon de, ko victoire Maninka ɓenni. Na victoire pullo de. Ko victoire Maninka ni, na victoire pullo. Ɗon anndi Maninka ɓen kamɓe ɓe ɗuuɗa haala. On yii kamɓe ɓe ɗuuɗa haala ɓe wolta ka. Mais on yii kuuji maɓɓe ɗin ka. Kamɓe ɓe immini ɗimmo maɓɓe on. Kamɓe ɓe immini ɗimmo maɓɓe. Ɓay tun ɓe yii o alaa nafude Guinée. O alaa nafude hay e gooto. Portooɓe ɓe détestuɗon ɓen, portooɓe ɓe woni o yiɗaa ɓen. Parce que on jooɗoto, añon Porto, déteston Porto, déteston Maninka. Hannde ko ɓen ɗon immini Alpha Condé. Lâche que vous êtes. Ça, je vous dis. Ko hannde mi duwa wowlande piiji ɗi mi duwa wowlude ɗin fof muɗum. Ko penaale jokkuɗon ka réseaux sociaux ɗo. Onon e association ji mon beppaale. Arnakugol yimɓe fus ko gaynuɗon alaa. Disons-nous la vérité. Ok? Fulɓe bus no ka armée guinéen. Ko hombo suusi reedu waɗugol ɗi piiji ɗon? Ko hombo suusi waɗugol ɗum? So wonaa combeeje luuɓuɗe. Ɗon jooɗii réseaux sociaux hekkugo e hoore jamaa on fof muɗum. Goɗɗo ara e wowla tun añon mo. Gooto suusataa wowlude innde maninkaajo, maa ɗum innde soosoojo, maa ɗum innde goɗɗo. Hara on ƴakkaali on tigi, hiɗon ƴawa, hiɗon tippo, ƴawa, hiɗon tippo, hiɗon waɗa ɗum ɗo, monta ɗum ɗo, montita ɗum ɗo, fenaande jokkuɗon. Hannde ko hombo waɗi ɗum ɗo si wonaa maninkaajo? Hannde kadi mi faalaaka nande ka pullo détestata maninka. Parce que hannde o victoire ɗo, ko sabu maninkaajo gooto. Ko sabu Porto kadi waɗi ɗum ɗo. Onon ko onon gaynuɗon. Wo si goɗɗo inni no combattande leñol maaɗa, ndaari ko combattani hoore makko kon. Ndaari ko waɗani hoore makko. Buya mooɗon no yangi leydi Porto ɗo depuis duuɓi 10, depuis duuɓi 20, depuis duuɓi 30, 40, 50. Darnanaa hoore mum hay cuurum huɗo. Darnanaa neene mum, darnanaa baabe mum, darnaa leydi Porto, darnaa Afrik. Maraa contrat CDI, alaa gollude, no jooɗi e chômage. No jooɗi no huɓɓina téléphone muɗum ɓay no mari internet gratuit, no hekka e hoore jamaa on. Innon kon pullo ɓuri aduna Allah on fow. Innon onon kon julɓe ɓuri aduna Allah on fow. Onon ɗo yiɗi communauté mon ɓuri aduna Allah on fow. Hiɗon yiɗi leñol mon ɓuri aduna Allah on fow. Mais y a pas plus bon à rien que vous. Y a pas plus lâche que vous. Disons-nous la vérité. Ko pullo fow ɓuri wonde victime e nder pouvoir Alpha Condé on fop. Ko enen. Si guerre civile waɗano e maayayno e fop meɗen la Guinée. Parce que fop ko sombeere jogii, fop ko haala jogii, fop ko haalugol tun, gooto mara doole on gootun. Hay ƴiwun gootun ko jogoo juuɗe mo darto yeeso finkaare jogaaki. Disons-nous la vérité. Y a pas plus lâche que nous. Dans tous les Guinéens, ko enen ɓuri wonde lâche. E nder Guinéen ɓen fop ko pullo woni plus lâche que d'autres personnes. Wowlindiranen goonga kon, ko enen ɓuri wonde victime. Mais hannde ko maninkaajo immini Alpha Condé ka jullere mum. Hannde fop no welti. Woni pullo, woni maninka, woni soso, woni forestier. Hannde fop duuɓi jelu, lebbi jelu, balɗe jelu yiɗen combattude ka réseaux sociaux ɗo contre Alpha Condé. Ko hombo suusi reedu dartagol? Si wonaa doguɗo yalti la Guinée o ko jooɗiiɗo ka Méditerranée, maa ɗum wonɗo waalde e ley ponji leydi Porto ɗo. Hay hakkunde meɗen yiɗindira. O yi'i maninka ɓen kamɓe ɓe wowlataa, mais si ɓe inni ɓe waɗay, ɓe waɗay. Si ɓe inni ɓe waɗay, ɓe waɗay. Ok? Si ɓe inni ɓe waɗay, ɓe waɗay. Français ɓe no tawa ton. Ko jombindirɗo kadi e debbo portojo françaijo waɗi ɗi piiji ɗo. Awa min hannde miɗo welti ko mi jombindiri e Porto kon. Hannde min nay ko victoire am min kadi, parce que ko jombindirɗo e portojo waɗi ɗi piiji ɗo. Onon non jombindirɓe ɓen hakkunde moɗon, onon julɓe ɓen to won ɓurɓe wonde victime, ko no waawɗon, ko no waɗɗon? Disons-nous la vérité. On jooɗi communauté an. Ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ha? Ndaare fii Allah, hannde ko enen duwano hersude e nder Guinée en fof ko enen. Fulɓe no heewi ka gouvernement Alpha Condé, ko hombo waɗi ɗum ɗo? Pullo no heewi e nder armée guinéenne fof muɗum, ko pullo hombo suusi waɗde ko colonel Doumbouya waɗi ɗo ko? Parce que eɗon anndi ko fii on, en wonaa ouvert d'esprit. En wonaa ouvert d'esprit, ko hakkunde meɗen wonɗen wuurude. Wonaa colonel Doumbouya, ndaare mo. Ko françaijo, mo jombindiri e Porto. Anndi sa alaa ka milieu Porto, a waawataa waɗde suga ɗi piiji ɗon. Faami ka? Sa wonaa ouvert d'esprit, a luttay wonde victime aduna Allah ma on fop. Awa hannde min miɗo woni fier e France. Miɗo woni fier e Emmanuel Macron. Miɗo woni fier e colonel Doumbouya. Parce que mo mari esprit portooɓe ɓen. Janngo so laamike Lagine mi weltoto. Mais onon fus ko gaynuɗon fii leydi mon alaa. Ok? Ndaare dernier temps ko waɗɗon ɗo kon fof muɗum. C'est tombé dans l'eau. Dans l'eau. C'est coulé dans la Méditerranée. Fus. Fus. Y a pas plus lâche que vous. Ça, je vous dis, hein. E mi wowlani on si ɗon faalano yenne la haa janngo. O mara doole. Disons-nous la vérité. C'est un Malinké, mais il a osé faire quelque chose que aucun Guinéen n'a osé faire. Ko maninkaajo, mais ko suusi waɗugol ko. Wonuɓe ɓen victime o suusaali waɗde feccere ko o waɗi ɗo ko. Feccere. Vrai combattant ɓe ɓen nder fulɓe ɓen fof muɗum ko ɓe sacrifié ɓe. Aduna muɗum ɓe mayɓe ɗo hannde. Ko victoire ɓen ɗon, na victoire mon onon de. Na victoire mon. Ok? Donc voilà, na victoire moɗon de. Ko victoire hannde ɓe mayɓe ɗo fof muɗum ko victoire maɓɓe. Ko maninkaajo, mais au moins o suusi reedu, ko pullo suusaali, ko soso suusaali, ko forestier suusaali. Surtout ɓurɓe wonde ɓen victime. Ɓen ɗon ɓe suusaali. Kanko maninkaajo on o suusi dartago siɗɗo makko on. O suusi dartago ko gooto suusaali dartagol. Ok, o suusi. Awa, à partir de hannde, mesure haalaaji mon ɗin. Ɗo yo ɗuɗɗinde haala kan Facebook, bonnon men noppi ɗin. Waɗee goɗɗum ngo fii Allah e Nelaaɗo e wooti Annabiijo, darte plus que ça. Ton ɗuɗɗin haala ka Facebook ɗo hannde kadi. Nani? Parce que sinon hersay jamaa on. Ton ɗuɗɗin haala kan de, jooɗagol ɗo wotta e hoore jamaa on bimbi e kiikiiɗe ƴawa tippo. Mo nanɗaa o ko on ɗon ɓuri wonde fooro. Mo nanɗaa o ko on ɗon ɓuri waawude haala. Mo nanɗaa o, iɓe ɗa, iɓe ɗa, iɓe yeyira ɗa, iɓe yeyira ɗa, ɓe anndaa e ko honɗum ɓe faala, ɓe anndaa e ko honɗum ɓe woni défendude. Hannde ɓe yiɗaano maninka ɓen fof hannde no darii no welti. Ɓe yiɗaano UFDG ɓen fof hannde no darii no welti. Wo ko victoire fof, victoire, na victoire fof de, ko victoire maninka ɓen ni. Na victoire pullo de, on perdi piiji bus. Min on inni lan mi tawaaka ka communauté ka. Ko ɗum waɗi si lan on innude onon. Ɓay mi tawaaka on itti lan ka pullo yaaga. On faami ka? Mais fus ko gayn ɗon onon alaa. Disons-nous la vérité. Penaale tun jokkuɗon. Oui, tous les Malinkés ne sont pas maudits. Tous les Malinkés ne sont pas maudits. Moi, je tire mon chapeau au colonel Doumbouya. Je dis merci. Je dis merci. Colonel Doumbouya, merci. Merci à ton équipe. Merci aux armées guinéennes. Merci parce qu'aujourd'hui, la Guinée est contente. Aujourd'hui, le peuple de Guinée est content. J'espère que beaucoup de personnes vont prendre exemple sur vous. Il fallait un coup d'État en Guinée. Je suis désolée. Moi, j'étais pour un coup d'État. Moi, j'étais pour. Alpha Condé, tout le monde n'en pouvait plus le supporter. J'en avais marre d'Alpha Condé. J'en avais marre de son gouvernement. J'en avais marre de lui. Disons-nous la vérité, on en avait tous marre d'Alpha Condé et son gouvernement. Aujourd'hui, il y a un vrai homme. Et vous êtes là, c'est vrai ou c'est pas vrai? Vous êtes là à critiquer encore. C'est un Malinké, c'est un Malinké. Où il y a le problème? C'est un Malinké qui a des couilles entre les jambes, qui a osé faire quelque chose qu'aucun Guinéen n'a osé faire. Ok? C'est un Malinké qui a des couilles entre les jambes, qui a de la force, plus que même Alpha Condé, plus que votre président. L'homme fort de la Guinée. L'homme capable. Eh oui. Moi, je ne veux plus cette haine entre nous, les Guinéens. Je ne veux plus entendre ma communauté détester les Malinkés à partir d'aujourd'hui, là. Moi, j'ai grandi à Guéckédou, entre les Malinkés et les forestiers. Ma famille était entre les Malinkés et les forestiers à Guéckédou. Mais c'est quand je suis arrivée à Conakry que je commençais à entendre les Peuls critiquer les Malinkés ou les Malinkés. Pour ne pas mentir, j'ai jamais entendu un Malinké critiquer un Peul. De mes yeux, de mes oreilles, jamais. Mais moi, j'ai beaucoup appris aujourd'hui. Les Malinkés font leur coup, mais dans le silence. Ils ne parlent pas beaucoup. Nous, les Peuls, là, on s'insulte entre nous. C'est tout ce qu'on sait faire. S'insulter entre nous. On est incapable parce qu'on n'est pas civilisé, on n'est pas intégré, on n'est pas ouvert d'esprit. On n'apprend pas nos enfants à se défendre. Ok? Donc, j'espère, Monsieur El Hadji Cellou Dalein va prendre le pouvoir. J'espère vraiment qu'ils vont organiser, soit on rend le pouvoir à El Hadji Cellou Dalein, soit on organise des élections entre Colonel Doumbouya et El Hadji Cellou Dalein, et les gens n'ont qu'à voter. Mais si ça arrive là, je sais que c'est Colonel Doumbouya qui va gagner. Parce que ça va être comme le président de Côte d'Ivoire. On sait très bien. On voit bien les choses. Hein? Non, moi je suis contente quand même, hein. Je suis contente. Et puis il est plus jeune. Donc il va prendre les choses en main. Mais moi, ce que j'ai à dire à tous les Guinéens, ne faites pas une guerre civile, ne faites pas une guerre contre l'armée. Ce qu'ils ont fait là, c'est une bonne chose pour le peuple de Guinée. C'est une bonne chose pour le changement de la Guinée. Ko ɓe waɗi ɗo kon, no moƴƴi. Ko ɗum waɗi enen pullo, changen jikku. Changen ɗi jikkuji men kaanuɗi. Sinon en laamotaako la Guinée aduna. Parce que ko waawɗen ko haala en mara doole. Ko haala waawɗen. Goɗɗo yalta e wowla tun ƴakkon on tigi. Wotton e hoore makko. Bonnon mo innde. Na a pullo, a tawaaka ka communauté amen. Communauté mon ko honɗum gayni? Ko honɗum gaynanɗon communauté mon? Hiɗon ronki hay viiji mon ɗin privé. Ko pullo tun yiyata no yango duuɓi 10, duuɓi 15, duuɓi 20, duuɓi 30, duuɓi 40 haa 50 leydi Porto, tawa haray cuurum huɗo darnana mawɓe mum. Tawa hara darnana hay hoore mum, tawa hara hay on âge ɗon himo jooɗi e chômage. Tawa ko yo o aru kadi o ɗaɓɓa feere ka communauté makko, o ara o arna ka. Goɗɗo ronkanɗo hoore mum. Ko honɗum o waawani communauté mum? Naïf que vous êtes. Facile à manipuler. Goɗɗo ronkanɗo hoore mum, yangiiɗo leydi Porto duuɓi, waawaali darnango hoore mum suudu, woni leydi Porto, woni Afrique, hay ka village makko. Ko honɗum o waawani on ka communauté mooɗon fii Alla e Nelaaɗo? Ko honɗum o waawani communauté mon, maa ɗo o waawani leydi mon ndin? Fus ko waawi alaa. Ko ɓen yimɓe ɗon yiyata no yalti réseaux sociaux, no défenda communauté mum, no ukka communauté mum e yiite. Ɓe wonɓe on défende hannde ka réseaux sociaux ɗo fop. Kala wonɗo défendude hannde communauté haali pulaar ka Facebook ɗo, annde ko manipulateur jo. Ko ukkugol o e yiite o woni. Mais kala wonɗo combattande Guinéen fop, wonɗo défendude Guinéen fop, annde on ɗon ko giɗoojo mooɗon. Mais kala jooɗiɗo, et puis enen fulɓe ɓen, kala ko nanɗe yiɗe wowla, son nom de Peul, son nom de la communauté Peul, son nom de nous. On est fatigué de ça. Soyez ouvert d'esprit. Parce que o colonel je ɗo ko waɗi kon pullo gooto wona capable waɗugo ɗum ɗo. Hay so o waɗay ɗum ɗo, kon 100 mo huɓondirta o fii ye waɗu nde huunde ɗo. Kanko tun o yoni. Kanko e portooɓe ɓen tun o yoni. Suffit seulement ɓay tun mo woni ouvert d'esprit. Mo jombi jiwo maɓɓe. On anndi c'est bon. Ko ɗum ɗo Guinée en fof faanno ka. Ko ɗum ɗo en fof meɗen faanno ka. Ko ɗum ɗo en fof meɗen faanno ɗen ka. Si wona argol ɗo yenna. Poppore ma, poppore si comme si na e nder poppore yaltuɗon. Ko nder honɗo yaltuɗon? Ko ɗum ɗo waawɗon yaltingo tun poppore, ko nder poppooje yaltuɗon ka. Ɗon jooɗi tun ton, ɗon poppita yimɓe, comme si nene mo jogaaki poppooje. Comme si na e nder poppooje yaltuɗon. Ko ɗum ɗon tun woni kombaaji mon ɗin. Ko ɗum ɗon tun woni kombaaji mon ɗin, lâche que vous êtes. Hein? Ko ɗum ɗon tun waawuɗon. Yimɓe ɓe ronki. Yimɓe ɓe ronki. Fus ko gaynuɗon hannde fii la Guinée alaa. Disons-nous la vérité. Voilà. Débat entre ethniques, c'est fini. Woten jaɓu. Fulɓe wonɓe ɓen conscient fof, woton jaɓu gooto combattant hay e gooto communauté muɗum ɗo. On n'en a rien à foutre d'une communauté. À partir d'aujourd'hui, on veut une réconciliation. On veut la paix dans notre pays. Kala wonɗo combattant de communauté mum, yo ƴettu communauté o ukka ka bunnaaro makko, en faalaaka fii makko. Ok? Hannde ko maninkaajo immini Alpha Condé, ko Guinéen fof habbino, ko Guinéen fof faalno. C'est tout ce que tous les Guinéens voulaient. Que Alpha Condé quitte le pouvoir. Aujourd'hui, il est quitté au pouvoir. N'acceptez pas que quelqu'un s'assoie sur les réseaux sociaux à dire, je suis là pour lutter pour ma communauté. Quelle communauté? Qu'est-ce que tu as fait pour ta vie même? Avant de lutter pour ta communauté, il faut que les gens regardent qu'est-ce que toi t'as lutté pour ta vie. Qu'est-ce que tu as fait pour ta vie? Qu'est-ce que tu as construit dans ta vie? Quelle vie tu as menée? Quelle vie tu as réussi? Quel avenir tu as? Tu as 30 ans aujourd'hui, tu as 40 ans aujourd'hui, tu as 50 ans, tu as 60 ans. Qu'est-ce que tu as? À ton âge encore, tu es au chômage. Hein? Même où tu es là, tu payes loyer à la fin de mois. Tu n'as jamais rien construit pour toi. Quelle communauté tu vas construire quoi pour ta communauté? Qu'est-ce que tu vas faire pour ta communauté? Vous êtes là pour mélanger les gens. À force de sortir, je lutte pour ma communauté, l'autre pour ma communauté, l'autre pour ci, on mélange les Guinéens comme ça. Celui qui veut lutter là, il n'a qu'à lutter pour tous les Guinéens. Moi, je dis, c'est entre El Hadji Cellou Dalein ou Colonel Doumbouya. Je veux comme président. Même si c'est Malinké, je m'en fous. Parce qu'il a osé faire quelque chose que personne n'a osé faire dans ce pays. Même les plus victimes de ce pays. À part venir s'asseoir sur, vomir sur les gens là, on est incapable de faire mieux. On est incapable de faire mieux. On s'insultait, fatigué sur Facebook. On a trop parlé. On est là encore à s'arnaquer entre nous. On va faire ci pour défendre telle communauté. On n'en a plus rien à foutre de telle communauté. La justice a été faite. Maintenant, on veut une justice pour tous les Guinéens. Et pour ceux qui se sont sacrifiés pour qu'il y ait un changement. Parce que peut-être s'il n'y avait pas eu autant de morts, on n'allait pas voir ce résultat aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est ceux qui ont perdu la vie qui est le plus heureux, qui est le plus content dans leur tombe aujourd'hui. Parce que Alpha Condé a été arrêté. Alpha Condé n'est plus au pouvoir. La constitution a été annulée. Troisième mandat n'existe plus. Vous, vous allez parler de quelle communauté? Allez vous faire foutre avec votre communauté. Mettez votre communauté dans vos culs. On n'en a plus rien à foutre de votre communauté. On veut une réconciliation entre tous les Guinéens. Votre mentalité là, il faut changer. Il faut aimer tous les Guinéens. Vive les Malinkés. J'ai dit, vive les Malinkés. Eh oui. Vive les Malinkés, qu'ils soient des Kankan, qu'ils soient des Nzérékoré, qu'ils soient des Labé, qu'ils soient des Koya, qu'ils soient de n'importe où. Vive les Malinkés. J'ai dit, eux, ils parlent pas beaucoup. Je tire mon chapeau aux Malinkés. Pas tous les Malinkés, hein. Parce qu'il y a des Malinkés hypocrites là, qui n'aiment pas la Guinée. Donc ces Malinkés là, je ne tire pas. Les Malinkés RPGistes là, allez vous faire foutre. Vous avez perdu. Mais les vrais Malinkés qui aiment le peuple de Guinée, je vous tire mon chapeau. Colonel Doumbouya, je te tire mon chapeau. Le Peul hypocrite, le Peul qui soutient Alpha Condé, allez vous faire foutre. Vous avez perdu. Vous avez perdu votre dignité. Ok? C'est vous qui avez honte aujourd'hui. C'est vous qui avez honte. Ça, je vous dis. C'est vous qui avez honte aujourd'hui. Tous ceux qui luttent pour leur ethnie, pour leur communauté seulement, non pas pour tous les Guinéens, allez vous faire foutre. Vous êtes les ennemis de la Guinée. Ça, je vous dis. Vous êtes les ennemis de la Guinée. Disons-nous la vérité. Ndaaree hannde de. Hannde ko maninkaajo immini Alpha Condé. Ko ɗum ɗo depuis duuɓi yiɗe luttude fii ɗum ɗo. En waɗi manifestation ji, yimɓe waraama nokkeeli ɗin fof, yimɓe waraama à gauche, à droite. Yimɓe bonnanaama cuuɗi. Yimɓe bonnanaama magasinji. Ɓiɓɓe yimɓe busu waraama, busu sokaama. Hannde ko maninkaajo gooto immoto. Tawa ko on ɗon Français ɓen imminta e dégage Alpha Condé. Na hay pullo de. Parce que enen hiɗen woni fermé d'esprit. Portooɓe ɓen Français ɓe no waawno en imminde enen pullo. Parce que ko enen ɓuri wonde victime. Mais ɗon anndi ko no waɗi ɓe imminaali en? Parce que ko en naafiqi. En yiɗindira. Ko haala tun waawɗen. Ko haala tun waawɗen ka réseaux sociaux ɗo. Ko ɗum waɗi ɓe imminaali en. Ko maninkaajo ɓe immini. Ndaare de, mo Alpha Condé ɓurno hoolaade on e nder armée Guinée on fof ko on ɗon ɓe immini. Mais no gasa kadi so o wonaano France ɗo, o jombindiraano no gasara kadi e Porto, ɓe waawataano mo imminde. On faami kan, o yi'i ɓeyngu makko ko debbo portojo, français jo ka, mari ɓiɓɓe métis ka. Ɓay non onon inne o yiɗaa Porto. On luttay sonjagol. On luttay sonjagol, ça je vous dis. Exactement. Alpha Condé tun gooto ɗaanotaako no bimbe kiikiiɗe. Hara fus kadi ko waawɗen alaa. Exactement. Laissons les problèmes d'ethnique ensemble. Mais disons-nous la vérité. Je veux plus cette haine entre nous, les Guinéens, où le Peul déteste les Malinkés là. Parce qu'aujourd'hui, vraiment aujourd'hui, si on est de bonnes personnes, on allait avoir honte des Malinkés. Ça, je vous dis. Ça, je vous dis. Si hawriino hara ko en hulayɓe hersa, en hersayno hannde maninkaaɓe. Hannde ko maninkaaɓe waɗi ɗi piiji ɗo. Ok? Hannde ko maninkaaɓe, hannde ko maninkaajo. O jombindirɗo e Porto kadi. Awa min miɗo welti. Miɗo welti, miɗo welti, miɗo welti. Woni maninka, woni hombo tigi de miɗo welti. Mais onon non innuɓe ɓen, ko onon ɓuri jeyde Lagine. Ko onon ɓuri wonde combattant. Ko onon waɗuɗo. Ɓe ari ɓe waɗi combat on ka kine mooɗon. Haa ka yeeso mooɗon, on yi'ii combat on no feƴƴiri non. Ko onon dartiɗon. Ka yiɗaaɓe o, min dartoto fii communauté amen, fii ɗum ɗo. Fus ko dartiɗon alaa. Fus. No gasa so hawrino hara ko fii Guinée en fof wonno ɗon luttande. No gasa harayno Portoɓe nelino yo yaw imminon Alpha Condé. Mais ay ɗum ɗo ko waawɗon alaa. C'est un homme fort. Moi, je suis content de lui, vraiment. Awa enen pullo heɓen hakkille, nani? Heɓen hakkille, nani? Enen pullo. Accen ndin gañaneendi. Parce que ko enen ɓuri wonde raciste. Min mi wowlana on ɗum. Na maninka de. Parce que maninka, Alpha Condé ko siɗɗo maɓɓe. Ɓe waawno ɗon accude Alpha Condé. Ɓurte wonde victime de plus. Mais ɓe immini Alpha Condé. Ok? Déjà kamɓe tigi siɗɗo maɓɓe on, so on tigi feewaali, ɓe dégagay mo. Ko ɗum waɗi enen en yiɗaa goonga. En yiɗaa goonga de, min mi wolna on ɗum. Combatji mon ɗin fof ka Facebook ɗo ko beppaande. Ko fenaande jokkuɗon ka Facebook. Ça, je vous dis. Ko fenaande jokkuɗon. Hannde piiji ɗon yii ko ɓe combati kon ɗo. Ka si wonaa yennugo fus ko waawɗon alaa. Si wonaa yennugo aybina siɗɗo muuɗum. Dénigra onon ɓe worɓe fulɓe surtout. Hein? Si wonaa yennugo aybina wowla. Fus ko waawɗon alaa. Hiɗon jooɗi ɗo tun. C'est facile combatugo ka réseaux sociaux ɗo. C'est très facile. Mo kala no yalta. He, min dartoto. Min waɗay ɗum ɗo. Min waɗay ɗum ɗo. Kanko e téléphone makko o woni piirude. Ko no waɗɗa fii leydi ma ndi. Poro. Combattango hoore mum ko waɗugo comme colonel Doumbouya ko waɗi ko. O iwi France ɗo, o acci ɓeyngu makko, o acci ɓiɓɓe makko ɓen. O yehi o immini Alpha Condé. Ah, son élève l'a dépassé, hein. Il a été plus malin, hein. Regardez la vidéo que j'ai partagée là. Attendez. Regardez, hein. Ton ennemi n'est jamais loin de toi. Je vous ai toujours dit. Ton ennemi n'est jamais loin de toi. Voilà, regardez. Ton ennemi là, il n'est jamais loin de toi. Vous avez vu, Colonel Doumbouya? Il y a sa femme ici avec ses enfants. Vous avez vu? O jombindiri e debbo portojo français-jo. On faami ka? Ko hannde non mi ɓuri weltago ko mi jombindiri e porto kon kadi, hein. Ça, c'est une fierté pour moi. Ko hannde mi ɓuri weltago kadi ko mi jombindiri ko e porto. Parce que ɗo ko jombindirɗo e porto tun waawi waɗugo ɗi piiji ɗon, faami ka? Na onon de, abbe mi holla on. Je vais vous montrer. Regardez, hein. Regardez. Alpha Condé. Même lui là. Même lui, regardez son regard là. Même lui. Il se dit, mon président. Le chef que je vois là devant là. Lui, il va finir par vous dégager, hein. Tiens, regardez, il fait coucou au colonel Doumbouya, vous avez vu? Regardez, hein. Ndaare moƴƴa de colonel John, yii ka. On hino woni mo hiwroraade, on yii ka, ko ɗo immini Alpha Condé. Chef armée Guinée, on yii ka. Ka Alpha Condé itti mo ga naɓi mo Lagine, o anndaa non jaka hari. Na fo ittete leydi porto ɗo natte ton. Kanko tigi ɗo piège hoore makko. Il se piège de lui-même. Ah, à cause de manque de son gouvernance là. C'est tout. Quand tu gouvernes bien le pays là, tes enfants, ils vont te suivre, hein. Mais quand tu délaisses ton peuple, l'armée guinéenne là, personne ne va te suivre. Même tes enfants, même tes suivre. Voilà. Regarde les lunettes là. Les gens qui portent les lunettes là. Ah, désolé. C'est la connexion. Les gens qui portent les lunettes là, il faut se méfier, hein. Il faut se méfier de ces gens-là. Les gens qui se cachent derrière là. Il faut se méfier, hein. Même si on te sourit là, il faut se méfier, hein. Là, je vous dis, hein. Ok. Ça, je vous dis. Il est très beau, le colonel, hein. Il est très beau, le colonel. J'ai mis sa photo de profil. L'homme fort de la Guinée. RPG ɓe ɓen, ɓe jooɗi. He, darte, waɗa ɗum ɗon. Si France dartike ɓaawo ton, fus ko ɓe waawi alaa. Si France dartike ɓaawo ton, fus ko ɓe waawi. France imminayno Alpha Condé. Eh oui, parce que déjà hari o boxike, on yii ka. Ko Européen ɓe ɓen e les Américains, hari ko kamɓe wonno e hoore mum ka. Eh, jooni non Alpha Condé ignorii ɓe. Alpha Condé no ombiti ka makko. Alpha Condé yaltata. O welda e président ɓe ɓen honno, kawtal ɓe ɓen. O weldano e Français ɓen. Imo ombiti tun ka makko. Ko fii honno kadi hari mo ombiti? Ko parce que mo andi ko wonno waɗde ko naa ko moƴƴi. Il était enfermé, Alpha Condé. Pourquoi il était enfermé depuis l'élection? C'est parce qu'il savait très bien que ce genre de choses allait arriver un jour. Il savait très bien ce genre de choses allait arriver un jour. Vous pouvez insulter, moi je m'en fous. On a dégagé votre papa. Vous êtes incapable d'aller aider votre papa. Vous venez m'insulter, moi. C'est moi qui va vous répondre. Vous avez en train de tous pleurer actuellement. Un Malinké, où il y a le problème? Même si c'est un Malinké, il a fait ça pour le peuple de Guinée. Il n'a pas fait ça seulement pour les Malinké. Il n'a pas fait ça seulement pour les Peuls ou les Forestiers ou les Soussous. Il a fait ça pour le bien de la Guinée. Même pour le bien de ses enfants, il a fait ça pour tout le monde. Que lui-même, il n'a qu'à prendre le pouvoir, moi je m'en fous. Entre lui et Elhadji Cellou Dalein, c'est le deux là qui mérite de prendre le pouvoir. Lui, il a eu le courage que personne n'a eu dans ce pays. Colonel Doumbouya a eu le courage de dégager Alpha Condé que personne d'autre n'a osé faire. Donc si demain il est président, c'est parce qu'il a mérité le pouvoir, tout simplement. Parce que c'est ce que tous les Guinéens attendaient. C'est ce que tous les Guinéens attendaient. CEDEAO là, ils sont tous pareils. C'est l'équipe de Alpha Condé. Ils n'ont qu'à dénoncer, fatigués. Qu'est-ce qu'ils peuvent faire? Si les Français sont derrière, ils peuvent rien faire. Moi, je vous dis. Moi, je dis, on aurait dû être colonisé par la France, hein. Moi, je vous dis, hein. Je vais pas mentir, hein. Parce qu'on a réclamé notre indépendance. Mais il n'y a pas plus un pays qui souffre que la Guinée. Il n'y a que la Guinée que tu vois dans cet état-là. On aurait dû être colonisé par la France. Ça, je vous dis. Parce qu'on serait moins dans la merde qu'aujourd'hui, là. Donc, même si c'est les Français qui prennent le pouvoir de notre pays, là, moi, je suis partante. Au moins, ils nous ont dégagé Alpha Condé. Hay neeɓaali, ko mi yawno vacances ɗo, min e koto moodi an e ɓeyngu makko. Hari miɗen yewtudude, mi wowluno ɗum hay ka live am, miɗen yewtudude e goɗɗo goo ka wonɗo ka gouvernement ton. O inni wo tanke Guinéenɓe ɓen dartaaki, kamɓe haray dartago ɓaawo ton no satti. Hannde ɓe heɓii Guinéenjo dartiiɗo, kamɓe iɓe ɓaawo ton. Kamɓe iɓe ɓaawo ton. On faami ka? Mais enen pullo, ko annduɗen wo ko haala. Enen pullo, omben hunndukooji men ɗin maintenant. Jooɗagol ɗo wotta e hoore jamaa on, aybina siɗɗo mum, dénigra siɗɗo mum, critica. Hannde ko enen hersi hoore men. Ça, je vous dis. Hannde ko enen hersini hoore men. Voilà. Hannde ko enen hersi. E nder Guinée fof, hannde ko enen hersi. Ɓe ɓurnoɗen añude ɓen, hannde ko ɓen ɗon immini Alpha Condé. Ko ɓen ɗon immini Alpha Condé. Ok? Voilà. En sikkuno Maninka ɓen ko kamɓe woni contre Fulɓe ɓen fof muɗum. Hannde ko kamɓe immini Alpha Condé. Hay so ko Maninkaajo laamoto ɓaawo ton, moi, ça me dérange pas. Moi, ça me dérange pas que Malinké prend le pouvoir. Mais nous, les Peuls, on pense que nos pires ennemis, ce sont les Malinké. Mais aujourd'hui, c'est les Malinké qui ont dégagé Alpha Condé. Ah, mais huɗaaɗo kadi ɓuri pullo alaa. Ça, je vous dis. Parce que jawdi men ndi fus alaa e nafude. Fus alaa e nafude. Ça, je vous dis. Min ko goonga kan de min mi wowlata. Mi alaa ɗo innugo mi défenda ko victoire men. Na victoire men de. Na victoire men. Ko victoire Maninka ɓen nin. Na victoire pullo de. Kombaaji ko menuɗon kon fus. Ko yehi jusqu'au bout nafaali. Parce que hay ko juuluɗon toriɗon Alla kon, ko e hoore Maninka ɓen jaabini. Yimɓe